tangente de x que multiplica el seno de x más el coseno de x debe ser igual a la secante de x. Entonces lo que vamos a hacer en este caso es lo de siempre. La tangente vamos a transformarla en seno sobre coseno. Según nuestra tabla es seno de x sobre coseno de x, esta tangente, multiplicado por el seno de x más el coseno de x es igual a la secante de x. Entonces, este seno de aquí se sobreentiende que está sobre 1 y tendría que multiplicar este por este y este por este. Entonces nos va a quedar seno cuadrado de x dividido coseno por 1, coseno de x más coseno de x es igual a la secante de x. Ahora operamos el lado izquierdo. Entonces me queda cosecante de x. Este se sobreentiende que está sobre 1. Entonces coseno de x sobre coseno de x dividido para coseno de x a 1. Por el seno de x me quedará seno cuadrado de x más coseno de x para 1 es a coseno de x por coseno de x es coseno cuadrado de x. Si quieren le siguen copiando o le pueden poner comillas, ¿no? Y sabemos que seno cuadrado de x más coseno cuadrado de x según nuestra tabla es 1. Y entonces nos quedaría 1 dividido para el coseno de x y 1 dividido para el coseno de x es lo mismo que decir secante de x. Entonces me quedaría secante de x es idéntico a la secante de x del lado derecho del ejercicio, quedando demostrada la identidad.